Me vaikselt hakkame oma teleülekandele siin Kanal 12 otsa alla tõmbama, aga suur võidusõit Estonian Grand Prix veel ei lõppe. Täna on päris mitu võistlussõitu veel ja otseülekanded sellest ka Postimehest. Aga enne kui me ülekande lõpetame, siis on hea meel tervitada enda kõrval Toivo Asmerit, kes on kõik need 6 aastat seda võistlust siin vedanud. Ja tänu sinule see võistlus on siin nii pikka iga näinud ja võib öelda, et tänavusel aastal on päris korralik võistlus ikkagi senimaani toimunud. Võistlejaid palju ja publikud ka ilus ilma tõttu päris mehiselt. Jah, ma võin öelda, et kindlasti on see meie ajaloo, siis 6-aastase ajaloo jooksul kõige parem võistlus. Just nimelt organisatsioonile külg praktiliselt ei lonka, et meie tiim, olen neile väga tänulik kõikidel tiimiliikmetele, kes me juures on olnud ja need on algusest peale kõik need samad inimesed. Ja ilm on meid soosinud, rannailma ei ole, aga iseenesest väga ilus ilm. Ja võistlejate arv on väga tore ja võidusõidud on täna olnud erakordselt pingelised, kui erakordselt. Tihtipeale nii, et keegi sõidab pikalt eest ära ja suurt midagi ei toimu, aga täna on olnud vägev päev, ma arvan, rahvas on rahul. Oskad juba midagi publiku arvu kohta öelda, et ilmselt eelmisest aastast on natuke ikkagi kasvanud see peade arv? No eelmisest aastast kindlasti oluliselt rohkem, aga ma ei oska öelda, sest ega ma siin mitte midagi rohkemat ei näe, kui ma siin midagi organiseerin, kellegagi räägin, midagi lepin kokku ja kogu aeg on üks siblimine. Ma ei tea pealt arvust suurt midagi, aga ma visuaalselt olen jälginud, et siin on nii, et paljud inimesed tulevad, osa, kes olid juba varem kohal, lähevad ära. Sa ei taha siin 10 tundi koha peal passida. Et selles mõttes, et see, kes momendil kohal on, see on üks arv, aga kui palju nüüd täna läbi on käinud, see on teine arv. Ja no siin, kui sa liigud, just nimelt sina liigud siin masside vahel ringi, et siis ei ole meetritki, kui keegi siin nagu kinni ei peaks, sellepärast, et kõik aeg tahad õnnitleda ja küsida, kuidas käsi käib. No ja kas õnnitleda või kuidas läheb? No Toits, kuidas läheb? Läheb ikka ja ainult aega rääkida ei ole ütled, ma väga vabandan, aga no ei ole aega siin hakata vestlema. Jõudsid seda BMW sõitu kui jälgida, see tundnud, see oli üks, vaata, et kõige sellisem vingem, selles mõttes, et siin sõideti kõvasti teed välja, läksid autod põlema plekimõlkimisi, mida küll ilmselt sõitja ei taha, aga fännid, mingisugused, kes rajarduvad, tahavad ikkagi näha sellist mehist võitlust. No ja, vaata, fännidel on alati nii, et kas mõni avarii toimub, nii on kõvem, sõidatakse ikka kokku, intsidendid on vägevad, skandaali tekib sinna juurde, eks see ongi rahvale, mis võidusõidu põnevaks teeb, aga ega ma arvan, võidusõidud ka midagi väga hullu siin nüüd ei olnud, aga vägev sõit tõepoolest, Bemmide sõit oli vägev. Pildis näeme vahepeal ka BMW parimate autastamist, aga siin oleks paslik küsida, et missugune see suure võidusõidu tulevik välja näeb, et 6 aasta on praegu, et suure tõenäosusega näeme ka 7. No ma olen üsna kindel, et suur võidusõit, kui kaubamärk kindlasti jätkab. Kas mina sellega jätkan või kui palju ma tahan sellega rohkem siin pingutada tegeleda. See on terve aasta ette valmis. Olgem ausad, kui täna lõpeb, homme täpsemalt. Suur võidusõit, siis kohe algab järgmise aasta ette valmistus. Ja ma ei tea, kas ma ise sellega tahan tegeleda, aga ju ma olen selle juures ikka, et ma ei võta seal otseselt vastutust, ei tegele finantsidega, aga mul on see know-how, mul on väga palju teadmisi, kõik kontaktid ja selles mõttes ma arvan, et ma seal juures olen ikkagi vajalik inimene. Küll ma siis seal juures olen, aga üsna tõenäoline, et ma ise seda puhtalt järgmine aasta nii ei korralda. Aga ikkagi sina oled seda vedanud ja kallis kaasa Kristel ka kõrval, nii et tegelikult on pere ettevõtmine, muidugi kõik need teised 10 ja 10, kes tuumik teil on. No jah, ma peangi väga tänama Kristelit, oma abigaasat ja palun vabandust, et ma olen selle pere aja võtnud niivisi võidusõidu peale ära, aga eks ta on jälle nii, et eluaeg on võidusõiduga tegeletud ja missiooni tunnetus ja küsimus ka, et kui meie seda ei tee, kes siis teeb? Me oleme pakkunud välja paljudele. Tehke võidusõitu. Mina teen suurt võidusõitu, teie tehke veel suurem võidusõit. Aastas mahub 2-3 võidusõit ikka ära. Mitte keegi ei taha teha, sellepärast risk on suur ja vaev on suur ja tasu on 0. Kas täna õhtul, kui nüüd siin saab see vingevõistlus, mõned tunnid veel kindlasti siin toimub, aga et Pärnu Lahtega väikene suplus või see toimub homme? Ei, minul ei toimu. Ma arvan, et ma olen sauna täna õhtul. See on, mis toimub kindlasti. Aga homme siin läheb muidugi ju möll edasi, et natuke on see melu küll tagasihoidlikum või see võistlusaura, aga samas melu on ilmselt sama palju. No jah, homme on kindlasti vägevad võidused ees ja ma arvan, et tasub tulla, kindlasti tasub tulla. No kas nii palju rahvast tuleb, ma ei tea, sest pühapäev tavaliselt käiakse vähem, käiakse kirikus, ma ei tea, kus veel pereüritustel seal, aga on olnud aastad, kus ka pühapäeval on ikka väga palju olnud ja kui selline ilm on, siis nad tulevad. Nii et kõikidele, kes siin praegu vaatavad meie ülekannet, tere tulemast, tasub tulla Auto 24 ringile homme ka. Ja meil ülekande alguses linnapea Romek Kosenkraanius rääkis ka ja ütles, et temperatuur on veel 23 ja homme pidi veel soojemaks minema ka õhutemperatuur, nii et
kui linnapea lubab, siis on kõik märgid. Ja linnapea on meid toetamas tugevalt. Aga kui me räägime, et täna on pidupäev Eesti ringrajaspordi jaoks nii mootorratastele kui ka autodele, et siis ka Austrias Red Bull ringil tegi Jüri Vips oma karjääri ja ikkagi Eesti mootorispordi ajalugu ka, sest esmakordselt FIA F3 võistlusklass on sellest hooajast siis F1 selline soojendusbänd ja võttis esimest korda seal etapivõidu. No minu jaoks on see erakordselt kõva sõna ikka, väga kõva, sest ma vaatasin, kui kvalifikatsioon oli tal 3. aeg, kes tal ees olid ja lihtsalt sõita puhtalt mööda ja võita see sõit, kusjuures Armstrong, kes sõidab Prema tiimi autoga, neil on alati parimad autod. Nii et Vips, ma julgen kindlalt öelda, et veidikene kehvem autoga võitis selle sõidu, väga kõva sõna ja noh, ma pean ütlema, meie pere väga rõõmustab, sest Marko on ju tema mentor ja seal koha peal oli ka kallistasid ja väga rõõmsad olid, et loomulikult see teeb rõõmu. Et kui meil on siin sellised Eesti ja Skandinaavia tasemel sõidud, siis seal on ikka maailma tasemel. Ja kui Jüri Vips võidab, siis see on Eestile pidupäev. Et sa Markoga oled jõudnud sõnumid ka vahetada või see vestlus tuleb teil hiljem, et mis need tema emotsioonid? Ja see vestlus tuleb hiljem, sest seda sõnumitesse saab panna, et tal pole mõtet, et eks ma taga õhtul siis räägin, kui temal ka need intervjuud ja kõik muud kohtumised seal läbi on, aga tore ja noh, Jüril on ka homme on järgmine sõit, siis see teine etapp ja loodan, et läheb ka hästi. Tal on muidugi raskem, ta homme alustab ju pööratud järjekorras ja 8. kohalt, need on keerulisem, aga ta on võitleja. No sa arvad ka siis sama, nagu Miga Salo ütles, kes ka Jürile kõvasti pöialt hoiab, et kindlasti mees F1 ja mine vaata veel, et kuhu kaugel seal võib välja jõuda. Usume. No loodame, et nii läheb, igatahes aitäh sulle, Toivo, selle intervjuu eest ja soovime jõudu äksu selleks tänaseks päevaks siin veel ja homme ja kõik need järgnevad aastad ka, mis see suur võidusõit siin kindlasti aset. Väga suur tänu. Aitäh, Toivo, ja selle usutlusega siit Auto24 ringilt tõmbame ka meie Kanal 12 ülekandele joone alla, aga Postimees läheb siin kõik suurelt võidusõidut edasi, otsepilt ja V1600 on järgmine klass, aga tõesti Kanal 12 tõmbab joone alla, nii et tänan kõikidele, kes 3,5 tundi olid meiega, aga elage mootorispordi kangelastele kaasa nii meil kui ka välismaal. Kõigile kena laupäeva jätku!